Minan. Nak barundiang sabanta. Yo, Minan. Sutan Pamenan, rancak sih. Tu jawab, Nan. Ya, biaso. Geser main, Ji. Geser main, Ji. Mas, Minan. Lai, Tuan. Sabalun parundiangan ambo tibo mako Minan, karano kito parundiangan di adapan niniak mamak kito urang 10, sarato dunsanak salingka duduak, rila jo maaf mintak pado baliau. Samo-samo. Sambah manyambah kito pulang pado Allah, salawat salam kito kirim pado Nabi, parundiangan tibo mako Minan. Rancak. Nah, jadi ko parundiangan bakeh Minan kini ko panjang bakarek singkek, pakai caro singkek tibo Minan. Rancak singkek tu. Oh, alah ka singkek nan bagai di hari lain hari di urang duo suku, janji bakarang padan baukua. Mako dilapehlah anak mudo surang jo baduo ka ilia ka mudiak ka tapi ka tangah. Nan batapek kaki ringan tangan. Tapek kaki nak panaruang, ringan tangan nak pamacah. Mambawa rokok sabatang siriah sakapua. Oh, mambawa rokok sabatang siriah sakapua manamui niniak mamak kito 10 sarato dunsanak, sarato dunsanak. Kaik kabiah ipa bisan sarato bek arek karang badago. Baa di urang sado itu, siriah iyolah bacabiak, pinang iyolah bakatok. Baa di ari sari nan samalam nangko, ari elok katiko baiak, kalaluan ari elok katiko baiak, janji bakarang batapati, kara bamuliakan. Labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik, arak iriang sapanjang jalan, lah tibo di simpang lah mangilok, lah tibo di laman tanggo, kasiak sakaka lah bapijak, aia taganang lah bacibuak, janjang batingkek, bandua dilamiak, lah lalu ka ruang tangah, maengong ka suok ka kida, lapiak takambang bakaduduak-i. Duduak samparan selo, tagak samparan tapak, rokok bagiliang lah baisok. Rokok bagiliang lah baisok. Pun batonyo lai nan ka jadi baparundiang bakeh Minan kini ko. Dicarano, dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampia nan batukian, dicarano nan ka tangah. Nan mintak ditarimo, suko jo muluik, manih jo ati nan suci. Ko lah babari baliau bana, antah sampai. Oh, sakian parundiang antah sampai bakeh Minan. Oh, banyak sampai, orang Tuan. Rumah ni. Sebelum buah parundiang bacabang pangana ampai. Buah parundiang di hadapan niniak mamak kito urang 10, sarato angku sagalo guru. Rela jo maaf mintak manular panyakik intan. Sambah manyambah kapado Allah, salawat jo salam kito kirimkan kapado Nabi. Nan buah parundiangan kumbali ka bakeh Tuan. Nan ka jadi buah parundiangan di Tuan ka bakeh ambo, panjang bakarek, singkek bapakai, bacaro singkek. Kasingkekan di Tuan ka bakeh ambo, maagak-i di hari nan lain hari, di urang nan duo suku, janji bakarang padan baukua. Mangko dilapehlah anak mudo surang jo baduo, ka ilia ka mudiak, ka tangah ka tapi. Nan bacapek kaki baringan tangan, bacapek kaki indak pamacah, bacapek kaki indak panaruang, baringan tangan indak pamacah. Mambaokan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, kato nan sabuah, manamui niniak mamak kito urang 10, karik kabiah ipa bisan sarato bek arek karang nan badagok. Baa di urang nan sado itu, siriah bacabiak, pinang bagatok, janji bakarang padan baukua. Siang babilang hari, patang batiupan malam. Mangko tibolah di hari nan sahari nangko. Baa di hari nan sahari nangko, ari elok katiko baiak. Ari elok katiko baiak. Janji bakarang badapati, padan baukua bamuliakan. Labuah nan golong alah batampuah, jalan nan pasa alah baturuik. Arak iriang sapanjang jalan. Tibo di simpang alah mangelok, alah tibo di halaman tanggo. Kasiak takaka alah bapijak, aia taganang alah bacibuak. Janjang batingkek, bandua badamiak, alah tibo di ruang tangah. Basalam bajawek tangan, tando baputiah ati bakaadaan. Lapiak takambang alah dikaduduak-i, dicaliak duduak alah saedaran, caliak tagak alah samparan, rokok bagiliang alah baisok. Pun baatonyo lai, nan ka jadi buah parundiangan di Tuan ka bakeh ambo, dicaliak jauah balayangan, dicaliak ampiang batukian, dicarano nan ka tangah, nak mintak ditarimo jo muluik nan manih, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kan baitu bana lalunyo, Tuan? Nan bana tigo no, Minan? Iyo mah, Tuan. Lai. Sapanjang buah parundiangan Tuan nan ka tangah, alah dalam adat nan bapakai, lah dalam cupak nan baisi. Tapi sungguahpun baitu, dek niniak mamak kito urang sapuluah, sarato dunsanak salingka duduak lai hadir, ambo bao pulo parundiangan Tuan jo mufakaik manjapuian ambo nan ka buah bari no. Lai dalam adaik di kanduang pusako kato nan baitu, Tuan? Sampai, Minan. Sampai, Tuan. Bilo rundiangan taranta bakeh Minan, jauah ndak kisah ka nan ringan, ampiang barek ndak kisah ka nan ringan, baolah katonyo mufakaik, saba mananti ambo. Ambo mambawa kato jo mufakaik, Tuan manantikan lai ka saba. Sakiro-kiro. Indo leh. Indo. Iyo. Masa ragu sini lah. Iya lah mato. Ada jelek gigi mulut niki. Nyiak Indo, ndak bayo jo, nak bayo jo Nyiak Indo sapatah. Ambo, Minan. Iyo, Nyiak. Sabalum antu jawab, kan sabuik, Pak, iyo, sapatah lu, Minan. Mananti ambo, Nyiak. Sudah. Yalah, Nyiak. Angkat tangan, Minan. Iyo mah, Nyiak. Lai. Oh, indak. Indak. Iya. Sabalum parundiangan tibo ka Inyiak. Sabalum buah parundiangan ambo tiboan ka bakeh Inyiak, indak tatapiak mato padang, indak tasanggah matoari. Rela jo maaf ambo mintak kapado Inyiak. Sambah manyambah kapado Allah, salawat jo salam kito kirimkan kapado Nabi, nan buah parundiangan ambo tiboan ka bakeh Inyiak. Nan ka jadi buah parundiangan di ambo ka bakeh Inyiak, panjang bakarek, singkek bapakai, bacaro singkek. Ka singkeknyo di ambo ka bakeh Inyiak, maagak-i di parundiangan dunsanak kito nan ka tangah. Kok bisiaknyo alah kadangaran, imbaunyo alah kalampauan. Nan ka buah bari no ndak duduak bayo tagak baramuak. Nan ka buah bari no ndak bajapuian ka bakeh Inyiak. Sampai Minan? Sampai, Nyiak. Nyambah kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiangan Minan jo ambo nan kumbalian. Nan ka jadi buah parundiangan di Minan bakeh ambo kini ko panjang bakarek, singkek pakai saro singkek. Ka singkek di kini tu maagak-i parundiangan lai. Jalek ka bakeh diri Minan. Diri Minan sakadar kato lah. Lanjuang lah sambuik. Nan ka bari no, nak bajapuian ka bakeh diri. Kan baitu bana lalu nah, Minan? Nan bana tibo no, Nyiak. Ama, Minan. Lai, Nyiak. Sapanjang buah parundiangan Minan taranta bakeh ambo tu lah di adaik, atau di cupak nan baisi. Tapi sungguahpun baitu, dek urang sapuluah lai duo batigo sarato dunsanak salingka duduak, ambo bao kato bayo bana mufakaik. Basaba Minan sakutiko lai dalam adaik, kato nan baitu, Minan. Oh, sampai, Nyiak. Batua lah. Oh, sapanjang parundiangan ka tangah, lai dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan baisi. Tapi sungguahpun baitu, dek karano niniak mamak kito lai hadir, Inyiak bao pulo parundiangan ambo jo mufakaik manjapuian Inyiak nan ka buah bari no. Lai dalam adaik kato nan baitu, Nyiak? Kan baitu lah. Kan baitu, Nyiak. Asia nan bana tibo nan bana? Iyo mah, Nyiak. Lai. Samulo parundiangan nan taranta ka Inyiak, jauah ndak bakisa ka nan ampiang, barek ndak bakisa ka nan rikan, supayo biang nak cabiak, gantiang nak putuih, baolah kato jo mufakaik, adaik lamo pusako usang bana nan malingkuang, Nyiak. Ambo pai jo mufakaik, mananti ka lai basaba. Sakiro-kiro, Nyiak. Payu. Payu dulu. Payu dulu. Iyo, rapek di telepon sudah. Ah, Minan. Lai, Nyiak. Ah, baliau buliah. Nan dipintak. Jadi, sabanta ko parundiangan Minan lah ambo bao lo kato bayo bana mufakaik ka bakeh urang sapuluah nan duo tigo sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham sukua di baliau manta bakeh ambo, di ambo manta sapai ka Minan. Nan ka anta nan kini tu ditantang di caliak jauah nan malayang caliak ampiang nan kato batukian di adaik, di carano adaik nan ka tangah, batarimo jo muluik manih jo ati nan sati. Buah bari urang sapuluah, ko buah bari, Minan. Oh, sampai, Nyiak. Batua lah. Di nan sabanta ko parundiangan ambo lai Inyiak bao pulo jo mufakat ka hadapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato dunsanak salingka duduak. Lah bulek, lah dapek pulo bana nan sapai, paham nan saukua, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek aka ka rimbo. Lah bulek kato jo mupakaik, sapakaik baliau maantaan ka inyiak, inyiak maantaan ka ambo. Alah ka antaannyo di tantangan carano nan ka tangah. Iyo ka batarimo jo muluik nan manih, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kan baitu bana lalu no, Nyiak? Sinan mano tibo dari mano? Iyo mah, Nyiak. Indak lah, Nyiak, dek nan diimbau lah datang, dijuluak lah lareh, kok ujan ko bapuun, paneh ko barasa. Kan iko nan ka ambo balian ka asa no, Nyiak. Dek ujan bapuun, paneh barasa, minan balian ka asa no, nan panjuan kito, bah. Oh, kito bari parantian, Nyiak. Oh, tuan ambo, tuan pangulu, parundiangan kambali. Tapi, oh, ma, Tuan. Lai, Minan. Nan sabanta ko parundiangan Tuan lah ambo bao jo mufakat ka hadapan niniak mamak kito urang 10 sarato dunsanak saling ka duduak. Lah dapek pulo bana nan sapayi paham nan saukua. Di baliau maantaan ka ambo, di ambo maantaan ka Tuan. Alah bulek aia ka pambuluah, alah bulek aka ka rimbo, alah bulek kato jo mupakaik. Di baliau maantaan ka ambo, di ambo maantaan ka Tuan. Alah ka antaannyo di tantangan carano nan ka tangah. Iyo ka batarimo jo muluik nan manih, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Sakian parundiangan tibo ka. Ko lah buah bari baliau. Oh, ko lah buah bari, eh. Iyo. Ko lah buah bari baliau bana nan sampai, Minan. Sampai. Oh, di ari sabanta ko parundiangan ambo lah Minan bao pulo kato jo mupakaik ka hadapan niniak mamak kito urang 10 sarato dunsanak saling ka duduak. Lah dapek pulo bana sapayi paham saukua di baliau maantaan ka bakeh Minan, di Minan maantaan sampai ka bakeh ambo. Alah ka antaannyo. Tantangan caliak jauah balayangan caliak ampiang batukian di carano nan ka tangah. Iyo lah batarimo muluik nan manih, jo ati nan suci. Oh. Ndak iyolah ka. Ka mantu bana lalu no, Minan? Sinan bana tibonyo, Tuan. Ndak. Ndak lai, kandak lah. Iyolah batarimo. Kandak buliah tak balaku. Oh, basanang ati. Yo. Basanang ati kami, Minan. Kandak lah buliah, pintak lah balaku, sanang ati sajuak pikiran, baa nan parundiangan kito, Tuan? Itu bari.